Ntawm no ces yog peb mus saib lawv tus choj iav na. Peb tab tom yuav mus pem os. Peb yuav tuaj yuav pib tsheb los yog yuav tuav tsheb qhov no ces peb mam caij tsheb nce no pem. Ze ze xwb tiam sis mas peb laj laj mus ko taw ces peb yuav caij tsheb xwb na, peb caij tsheb mus. Tsis tau mus saib dua li, peb mus saib seb zoo li cas. Peb mus txog, peb caij tsheb tuaj txog saum no na. Peb nres tsheb ces peb tab tom yuav mus nram tus choj iav no na. Ntawm no ces yog ib lub vaj hauj sam lawv ua choj iav rau saud xwb na, ntawm no yog vaj hauj sam. Peb mus tom no ces tab tom mus muab ntawv yuav tuam, peb yuav mus saum choj iav lawm. Thaum no ces kuv cov txiv tub lawv twb mus txog tod tag lawm, tos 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 kuv. Mus them nyiaj tag ces peb tab tom nce saum choj iav na. Txog ntawm no ces lawv tias khoom dab tsi los muab cia, muab cia tso ntawm no no ces muab khoom tej khoom noj khoom haus tso ntawd, nce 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 mus rau saud. Txog saum no ces thaim hauv no yog lub vaj hauj sam xwb os. Ntawm no ces lawv tab tom muab khau los ntxig ntxig ko taw. Ces peb ntxig ko taw tag ces peb tab tom yuav nce saum choj iav na. Sab tom no lawv kuj ua ib qho chaw rau sawv daws zaum thaim duab li no thiab yog, ces peb nce mus saum choj iav seb zoo cas. Ntuj loj li loj siab li siab xwb os lawm. Kuv ib txwm rhiab rhiab muag thiab ces kuv tsis kam nce hlo li. Nce mus txog tom no ces kuv tsis kam mus li. Txog tom no ces kuv cov me nyuam lawv txawm sim mus puag tom ub. Kuv txog no ces kuv ntsia hauv ces tob tsis tob mas txaus ntshai dhau. Ces kuv sawv no xwb ces kuv tsis mus ces nyob no thaim duab xwb. Siab kawg nkaus li, nyob puag saum no mas pom tag nrho lub niag nroog hauv no li os. Tiam sis lub caij no muaj muaj ib oo es pom mus tsis deb xwb yeej pom tag nrho lub niag nroog hauv no na. Ces kuv cov niag me nyuam txawm sim mus txog puag tom ob lub niag huav cai tod. Kuv ces ntshe tsis muaj peev xwm mus txog tom ob lub huav cai tod li lauj, tsis tas hais mus taug tus choj no puag tod li os. Deb puag tim ub mam li rov qab los puag sab hauv na. Loj kawg nkaus li os, cas kuv ob niag me nyuam txawm sim mus sawv puag nrad thiab. Ces kuv tsis tau luag mus li ces kuv mus nyas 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 mus nyob no thaim duab xwb os. Leej twg tsis tau tuaj mus saib ho tuaj mus saib na. Zoo nkauj kawg tiam sis mas rau cov tsis rhiab muag xwb. Tus niam tais no tuaj ces lawv hais rau kuv tias kom es txhob ntsia hauv ko taw es ntsia puag tim tej xwb es kuv thiaj li kav mus no na yom. Lawv tseem haj tseem mus txog nram qhov huav cai mus thaim duab thiab lauj, kuv twb tsis muaj peev xwm mus txog nrad li. Ces mus tsis tau ces nqis rov qab los peb yuav los mus tsev na. Qhov no ces lawv kuj ua tej niag tsiaj ub no pawg lug li no thiab thaim.